Чӑваш Республикин электронлӑ тата кинодокументаци патшалӑх архивӗ «Паянхи самана ҫыравҫисем» ятлӑ альбом хатӗрленӗ. Унта ҫыравҫӑсем, сӑвӑҫсем хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштараҫҫӗ. Альбом сӑнӳкерчӗксемпе, видеоматериалсемпе пуян. Порфирий Афанасьев, Николай Исмуков, Анатолий Кибеч, Ева Лисина, Сергей Павлов пурӗ пӗрле вӗсем 10-ӑн. Пурте паллӑ, паянхи кун та литература анинче хӑйсен ӗҫӗсемпе савӑнтараҫҫӗ. Кӑларӑма хатӗрлеме вӑхӑт чылай иртрӗ. Литература ҫулталӑкӗ тесе пӗлтернӗ хыҫҫӑн тӳрех ӗҫе пуҫӑнтӑмӑр. Чи малтанах ӗнтӗ ҫыравҫӑсемпе тӗл пулса интервьюсем ҫыртӑмӑр, ҫыртартӑмӑр. Вӗсем пире хӑйсен пултарулӑхӗпе унта паллаштараҫҫӗ. Малашнехи планӗсемпе паллаштараҫ. Чӑваш кино ӳнерӗ тата хальхи вӑхӑтри электронлӑ ӳкерчӗксен патшалӑх архивӗ паян пире валли пысӑк уяв, халиччен пулман уяв ирттерет. Мана иртнинче чӗнчӗҫ те темиҫе фото ӳкерчӗк илсе килме каларӗҫ тата капӑртарах тумланса килсе лайӑх калаҫма хатӗрлентерӗҫ. Вара ман фотосене ӳкерсе илчӗҫ, хампа сан пек ҫамрӑк хӗрача ыйтусем парса урлӑ-пирлӗ турткаларӗ. Халӗ эпӗ савӑнсах килеп, мӗн пулса тухнӑ-ши тесе пӑхасшӑн. Паянхи самана ҫыравҫисем ӗҫе тӗплӗ хатӗрленӗ. Вӑл 10 пайран тӑрать. Кашни пайӗ уйрӑм поэта е писателе туллин ҫутатса парать. Чи малтанах эпир вӗсен пурнӑҫӗпе тата пултарулӑхӗпе паллашатпӑр. Иккӗмӗш пайӗнче сӑн ӳкерчӗксен альбомӗ. Кунта литераторӑн ачалӑхӗ, ҫамрӑклӑхӗ, кашни пурнӑҫ тапхӑрне кӑтартса панӑ. Видеоинтервью пайра ҫыравҫӑсем чӑваш литературин паянхи тата малашнехи шӑпи пирки калаҫаҫҫӗ, малашнехи ӗмӗчӗ-тӗллевӗсемпе паллаштараҫҫӗ. Тепӗр пайӗ – ҫыравҫӑсен кӗнекисем. Кунта авторӑн кун ҫути курнӑ тӗп ӗҫӗсене тӑратнӑ. Ман шутпа, ҫакӑн пек архивра хӑварни вӑл ҫитес ӑрусем валли кирлӗ пулӗ. Вӑл электронлӑ вариантпа та куравсем йӗркелеме те питӗ меллӗ япала. Шкулсенче усӑ курма пултарӗҫ ку мӗнпе материалпа. Институтсенче, университетра тата ытти ҫӗрте. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Рябчиков.